Тешкаллинар хьо Веза Даьла. Тешкаллинар хьо Веза Даьла. Ай, тӀаккха хета Веза Даьла. Ай, тӀаккха маршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан программе вай белгалдергда хьайба урс хьакхар мишта хила доагӀа, цунгахь фу теркал де доагӀа аьнна. Цу хьакъехьа кийчдаь хаттарашта жоп дала вай студе венав Шолжара исламски института хьехархо ва Хайрнаькъан Ӏабдул-Малик. Ӏабдул-Малик, марша воагӀа. Марша воагӀа. АллахӀа беркат долда хьо хьавар. Ӏабдул-Малик, аз ма яхар, хьайба урс хьакхар тайп-тайпара хаттараш да аз укхаза хьагулдаь. Хьалхара хаттар дар, къа белгалдеш ловш, мишта хила доагӀа из урс хьакхар, тӀаккха цунца дӀахетта, юххьанца из урс хьакхар мишта хьаденад, белгалде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Юхьар денз, Дала хьайбаш ший хьакхеллача адамна мутӀахьа даь, цу адамашта уж хьайбаш лелалуш, цу адамаша яхаш долча хӀаманга уж мутӀахьа хулаш, цу адамо хьайбаш кхоаба-кхоабаш, леладеш. Иштта моттиг я Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Дала ялсмале хьа а кхелла, укх лаьттан букъа тӀа из Ӏовоссаваьча хана, тӀаккха Хьава укх лаьттан букъа тӀа шиъ Ӏодоссадаьча хана, фу тӀехье цига укх лаьттан тӀа дӀа-хьа йолаеннай. ТӀаккха Къабил, ХӀабил яхаш, юхьар денз Адам, Ӏалайхи ссалам, цогӀар цун букъа хьаваьнна, ши воӀ хиннав цун. ТӀаккха цар леладечо лаьттаца болх беш хиннаб, лаьтта дӀадувш, оахаш, хьадоаккхаш, иштта шоашта ялат доаккхаш, жа леладеш, хьайбаш леладеш, иштта моттиг хиннай цар. ТӀаккха юхьар денз из царна хьийхар, из царна хьалхадаьккхар, хьайбаш леладе, уж кхаба а кхаба, царца къахетаме а хила, царга хьажа а хьажа, уж доадеш, урсаш хьекхаш, цар дулх да а аьнна, из хьийхар цар да ва, Ӏалайхи ссалам, Адам пайхамар ва из. ТӀаккха Адама, Ӏалайхи ссалам, Дала иштта ший вахьянца, Дала цунна баь хоам ба из. ТӀаккха цигара денз хьадоагӀаш да из. Эггара хьалха Дала кхелла саг Адам пайхамар ва, и цигара денз дукхагӀа йолча хьалехь ялатацеи, лаьтта дӀадувш хьадоаккхаш, и хьайбашцеи шоашта кхача баь, цох даар даь, иштта хьадоладенна хьадоагӀаш хӀама да из. ТӀаккха Дала Къуръан тӀа йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. ТӀаккха из Даьла ва из, субхьанаху ва таӀала, ший даь дикаш дувцача метте йоах Дала, укх лаьттан букъа тӀа мел долаш дола хӀама, деррига а ше мел долаш дола хӀама шоана хулача гӀулакха кхеллад оаха, йоах Дала, шоана хулача пайда. ТӀаккха укх лаьттан букъа тӀа дар фуд? Вай дӀа-хьа хьажача, гонахьа вай зем беча, Ӏодолхаш хиш да, шовдаш да. Дала укх лаьттан тӀа хьаларадаьха. ТӀаккха хьу я, хьатӀайоалаш гаьнаш я. ТӀаккха дӀахо хьайбаш да лелаш. Из мо дола хӀама, хий, цунца пайда эца вай гӀулакха из доаде, тӀаккха хьу яле, масала, хьа а яьккха, цу гаьнах пайда эца, пайда бе цхьацца цу хьунца болх беш болча наха. ТӀаккха хьайбаш, укх лаьттан тӀа лелаш дола хьайбаш, уж а, йоах Дала, шоана хулача гӀулакха кхеллад оаха, йоах. ТӀаккха Дала вайна ма харра, субхьанаху ва таӀала, джин а, адам а шийна гӀулакх де, ше яхар де, шийна Ӏибадат де, цу гӀулакха цайл из йолаш, иштта хьакхеллад. ТӀаккха адам мел дахача хана, адам дийна мел долча хана Далла гӀулакх де дезаш да, Ӏибадат де дезаш да. ТӀаккха цунга хьежжа Дала цун уллув из Ӏибадат цунна хьаде низ хургболаш, цунна аьттув хургболаш, ший дегӀ хьаллоаттаде, ший дегӀа могашале лорае. Дала даар, малар, тӀадувхар, когадувхар, ше мел дола хӀама цу сага хьанал даьд. нагахьа санна хьаьналча оагӀорахьа, Дала могадаьча оагӀорахьа цо из шийна лохе. Хьарамчох лоралуш. ТӀаккха из хьайбаш Дала вайна даьча ниӀматех, дуккха ниӀматаш даьд вайна Дала, вай хьаькъал тӀакхувш а, вай хьаькъал тӀа ца кхувш а. ТӀаккха вайна бӀаргагуш долчарех доккхагӀа долча дикагӀех цхьа дика да Дала уж хьайбаш вайна далар. Цхьа акха доацаш, хьунагӀара дараш санна, акха доацаш коа тӀара хьайбаш, хӀанз домашние животные оал-кх вай, коа тӀара хьайбаш Дала нахаца хьаийна долаш, наха дӀакъехкаш доацаш, нахаца шоай дахар, шоай лелар дукхагӀа йолча хьалехьа нахаца кхоссар. Наха леладеш, кхоабаш. Из Дала са хьайбашта Ӏочубелла кхетам ба, са кхетам. Шоай Ӏаьдала, уж а нахаца хьаийна да. Из Дала вайна баь къахетам ба. ТӀаккха из хьайбаш наха дуаш хилча, хьайбий дулх дуаш хилча, цхьацца дола малар, цхьацца дола хий, напиток вайна хьаьнал яь хилча, саго фу де деза аьнна аьлча, хьаьнал дар. Дала шийна могадаьр, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, могадаьр дулх. Из дулх лохаш, цу дулхана тӀакхе гӀерташ, из дӀа хьожаш хила веза бусалба саг. ТӀаккха Дала вай Пайхамар вайта, صلى الله عليه وسلم, хьайбашта юкъе, хьайбаш-м дукха да, цу юкъе даа йиш йолаш а, даа йиш йоацаш а, тайп-тайпара да хьайбаш. ТӀаккха вай Пайхамарга гӀолла, صلى الله عليه وسلم, Дала белгалдаьхад бусалба наха даа йиш йолаш, даа хьаьнал долаш дола хьайбаш малагӀаш да. ХӀанз дукхагӀа йолча хьалехьа адамо дуаш дар фуд, хӀанз коа тӀара хьайбаш, масала, инкалаш ю, инкалий дулх ду. ТӀаккха доахан леладу, цар дулх ду. ТӀаккха жа, гаьзарий, тӀаккха говр, тӀаккха говрий дулх ду. Ну, къаьстта из говр, нах, тайп-тайпара хаттараш хул цу говрах лаьца, говрий дулх даа йиш я, йиш яц яхаш. ХӀанз говра урс хьакхар йиш яц яхаш. Цу говра урс хьакхар мишта да яхаш. МазхӀабашта юкъе къовсаме хаттар да из, ну, вай ШафиӀий мазхӀабах ма дий вай. Вай ШафиӀий мазхӀаба, тӀаккха Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀаба, цар мазхӀабага говр яа йиш я, урс хьакха йиш йолаш да, говрий дулх хьаьнал да. ТӀаккха вож Хьанафий мазхӀабагахьа, Абу Хьанифат мазхӀабагахьа, говр яар, цун урсаш хьекхар цар карахӀат да аьнна аьннад. Нежелательно. Нежелательно. Ца йиаш дикагӀа да. ТӀаккха Малики мазхӀабагахьа, маликиташа из говр яар, цу говрий дулх даар хьарам лоархӀ. Цар вӀалла де йиш яц из йоах. Но хӀара мазхӀаба ший-ший тӀатовжа моттиг я, ший-ший бух ба. Масала, хӀанз вай мазхӀабагахьа говр яа йиш йолаш ма йий, тӀаккха вай мазхӀабагахьа дола далил фуд, дуккха хьадисаш доагӀа Пайхамара цӀерах, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар дийна волаш, Пайхамара юкъе Ӏоетташ говраш йоа еш, говрий дулх диа хилар. Долаш да. Долаш да. ТӀаккха цо хьахайт, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из ховш хиннад, из говрий дулх нах шийна гонахьара асхьабаша дуаш болга. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, царга ма даа аьнна хӀама аьннадац. ТӀаккха цул совленагӀа, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Хайбар дийнахьа, из Хайбар гӀала йоаккхача дийнахьа цу гӀазот долча хана, доагӀа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر. Цу Хайбар дийнахьа Даьла Элчано нахьи дир. Цо запретить дир عن لحوم الحمر الأهلية. ТӀаккха коа тӀара цӀагӀара вираш дий, цар дулх ма даа аьнна. Вирий дулх ма даа аьнна. ورخص في لحوم الخيل. Именно говрий дулх бокъо хьаялар цо йоах, пурам далар цо. Бокъо я шоана, пурам да шоана говраш хийца яа йиш йолаш а. А вокхар из йиш яц яхаш дола шин мазхӀабо, говрий дулх даа йиш яц яхаш шин мазхӀабо, уж малагӀча хӀаман тӀатувш аьнна аьлча, цар хьакхоллар Къуръан аят да. Дала йоах: «والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون». Из далил оттадаьд. Из далил оттадаьд цар. Цо йоах, Дала шоана говраш кхеллай, бӀарзаш кхеллад, вираш кхеллад, царна дӀатӀаховшаш, шоай гӀулакха шо дӀа-хьа ухаргдолаш. Кхы шоана бӀарг хозале я из йоах. ХӀанз цхьа хоза говр бӀаргаяйча, цхьа дега тоам хинна цхьа хоза хет, цхьа иштта любоваться деш. Иштта да из йоах. Кхы дӀахо шоана ца ховш дола хӀама Дала хьакхолл йоах. ТӀаккха цу аятагахь Дала хьоахадаьр, говр хьоаяьча метте, из говр хехкар да йоах. Цу говраца самукъадаккхар да йоах. Цу аятагахь мишта денад йоах, из яа кхеллай аьнна. ТӀаккха цар бух, цар основани из я. Но хӀаьта а цар из яхе, вай пайхамар, эггара воккхагӀа вола муфассир вай пайхамар ва. Къуръан цунга дессад, из аят цунга дессад, из аят цунга десса долаш хье, из пайхамар юкъе волаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, говраш яьй. ТӀаккха цо хьахайт, из аят цига ца доагӀарг. Цу аято яхар фуд, дукхагӀа йолча хьалехьа, цхьа наездный саго ший гӀулакх доаккхаш, дӀа-хьа ухаш, дӀа-хьа лелаш, иштта хьайбаш долга хьахайт цо. Но цу чу говр ма яа аьнна маӀан далац цу чу. Из маӀан далац цу чу. Цудухьа говр вай мазхӀабагахь яа йиш йолаш я, урс хьакха йиш йолаш да. ТӀаккха из мо вай цӀагӀа лелаеш йола, хӀанз дукхагӀа йолча хьалехьа, хӀанз домашний живот, ер птицаш оал-кх вай, котам хила из, москаль хила из, боабашка мегаш я, гӀажаш мегаш я, из мо йолаш йола хӀама урс хьакха даа йиш йолаш да из, из дулх. ТӀаккха из урс хьокхача хана саго керттера цо лораде дезар фуд аьнна аьлча, имам Нававечо йоах, Дала къахетам болба цох: «وذكاة كل الحيوان», масса долча хьайбан урс хьакхар мишта хила деза аьнна аьлча, البري, лаьттан тӀа лелаш дола. Хи чура дар ше ма дий, вешта хи чура доацаш, лаьтта тӀа лелаш дола. ТӀаккха الوحشي أو الإنسي, акха дале а, акха хьайбаш дале а, е коатӀар хьайбаш дале а, царна урс хьакхар мишта хила деза аьнна аьлча, «بقطع كل الحلقوم», йоах цо. Еррига садоахаш йола къамарг из хьахоадае еза. Трахеяш я-кх уж. ВаллахӀи, цох хӀама ца юташ, садоахаш йола къамарг хьахоадае еза, йоах. ТӀаккха «وبقطع كل المريء». ТӀаккха марий фий, кӀаьда къамарг. Из даар, малар Ӏошлодеш йола. ТӀаккха кераца дӀахетта йолаш йола, ер пищевод. Пищевод. ТӀаккха из пищевод да, из кӀаьда къамарг, из еррига хьахоадае еза, йоах. ТӀаккха из шиъ нагахьа санна саго, урс хьокхаш саго, цу хьайбан цо хьахоадайой, еррига полностью хоадае йоагӀаш тайпа, тӀаккха из хьайба, вай цӀераш яха хьайбах, из даа хьанал да. ТӀаккха цул совленагӀа, «ويستحب قطع الودجين», йоах. Син ши пха ба. Сага бутт из, хьо дагахьа тӀа цӀий леладеш ва. И хьайбан дехьара-сехьара, шин фоартах дехьара-сехьара, из ши пха ба цӀий лелаш ба. Из ши пха хьахоадабар суннат да. ТӀаккха суннат да яхар фуд, из ши пха хьахоадабеш, цӀий дикагӀа Ӏоовталургдолаш, хьайбанна цох цхьа лазар хургдоацаш, цунца Ӏазап хургдоацаш, хало хургйоацаш, сихагӀа цун дегӀацара из цӀий дӀагӀотталуш, уж дехьара-сехьара ши пха, уж ма бутт йоах, уж хьахоададе. Цунна аьттув е яхар да из. ТӀаккха цу хьайба урс хьокхаш вола саг, къаьстта саг хьалаьцача, цу сагагахьа хила доагӀаш дола гӀулакх фуд, из саг бусалба хила веза. Керттера дакъа из да, урс хьокхаш вола саг бусалба хила веза. Е из урс хьокхаш вола саг ахӀлул-китабах хила веза. Китабе хила веза. Из малув? АхӀлул-китаб. Дала Муса пайхамарга Товрат доссадаьд, Ӏийса пайхамарга Инжил доссадаьд. عليهما الصلاة والسلام. ЦӀенна цар яхар деш, иштта тахан денга Ӏокхаччалца ӀобоагӀаш бола нах ба уж. Эрсий меттала аьлча, люди Писания оал царех. ТӀаккха тахан заманга уж болаш бий аьнна аьлча, болаш ба, но кӀезига ба уж. ТӀаккха цар урс хьакха дола хӀама а, цар дийна хӀама а, из хьанал да, бусалба наха да. Хотя уж кераста лоархӀ а. Уж ахӀлул-китаба кераста лоархӀ уж, хӀана аьлча вай пайхамар гучаваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар бакъваь вац цар. Вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьаберза бац уж. Оаха из да хьаэцаргдац, тхьовра денз Муса пайхамарои Ӏийса пайхамарои Ӏодена да. Из леладергда оаха яхаш ба уж. Кераста лоархӀ а, бакъда, уж ахӀлул-китабах хиларах цар урс хьакха хӀама вайна хьанал да. Хьанал да. ХӀана, ширкан ахӀлой бац уж. Ширк дац цар. ЦӀеначар ширк дац. Но хӀаьта кераста хӀана лоархӀ уж? Товрата чу хиннад, Инжила чу хиннад, царга доссадаь жайнашка, тӀехьарча заманга пайхамар гучавергва Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم. Ахьмад цӀи йолаш. Из бакъве везаргва, цунна тӀехьадарза дезаргда. Уж шоашта ховшшехь, цу вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьаберза бац уж. Цудухьа кераста лоархӀ уж. Иштта хила веза. Ӏа дӀахо воккха саго хьакхар мегаш да, зӀамига саго, зӀамигача саго хьакхар мегаш да, кӀаьнко хьакхар мегаш да, 7 шу далалехь хьакхе мегаргда, нагахь санна кӀезига кулгаца из низ болаш вале. ЗӀамига беро ӀотӀахьокхе, из хоадае езар цо хьахоадаве, тхьовра вай аьнна, трахеяши пищеводи, садоахаш йола къамарги, кӀаьда къамарги цо хьахоадича, кхоачам болаш да из. ТӀаккха, ну, вай Ӏадата юкъе хиннадац из кхалсаго, цхьа иштта урс хьокхаш, хӀа. Кхалсаго, дехьара-сехьара маӀа саг хьачувихе, маӀа саг хьокхаш иштта моттиг хиннай. Бакъда кхалсаго из хьакхатта аьнна кхы новкъа долаш хӀама дац. ХӀана аьлча бусалба саго, кхалсаго урс хьакхар вай бусалба динагахь мегаш да. Нагахь санна вай аьннача тайпара хоаде езаш йола хӀама цо хьахоадаве. Да, да, салам, Ӏабдул-Малик, баркал. Ӏабдул-Малик, хӀанз вай из, ва цу хьоаха ма дир вай из, ва урс хьакхаргахь терко де доагӀаш да хӀамаш а, суннаташ а, хӀанз цхьа хаттар оттача, кхы цунгахь терко де дезаш дола хӀама, масала, из урс хьокхаш вола сагагахь терко де дезаш дола хӀама, из белгалде вайна. Кхы фу доагӀа цунгахь аьнна. ТӀаккха урс хьокхаш волча саго эггара хьалха фу де деза, из хьайба, Дала шийна даь дика, Даьла ниӀмат, вайна цох боккха кхача ба из, вайна даар да из, из долга кхетадеш, Далла хам беш хила веза из. Далла хам беш хила веза из, Везан Даьла, хоастам ба хьона, шукр да хьона, укх тайпара тхона хьайбаш мутӀахьа даь, тхоца хьаийна долаш, из даа йиш йолаш, даа пурам денна, ер тхона хьанал даьча, хоастам ба хьона аьнна, дег чура, меттаца хам беш хила веза. АллахӀа благодарни хила веза. ТӀаккха из хам яхар, из благодарность яхар, меттаца дӀааьлча доалаш дац из, цо хьалеладеш дола гӀулакхаш дий, цу поступкашка хьакхоллаш хила веза. ТӀаккха, масала, цу хьайба урс хьокхаш вола саг, цу хьайбанца цхьа къиза воацаш, чӀоагӀа из хьайба цох къахеташ волаш, из хьайба лорадеш хила веза из. Масала, хӀанз пайхамара заманга пайхамаро, صلى الله عليه وسلم، مر رسول الله صلى الله عليه وسلم برجل وهو يجر شاة بأذنها. Пайхамар Ӏодехьавоалаш вар йоах. ТӀаккха цхьа саг вайра цунна. Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, цхьа саг вайра, лерга тӀара лаьца текхабеш, устагӀа хьож воаллар из йоах. ТӀаккха цун урс хьакхаваьлар-кх из. Пайхамаро аьлар цунга йоах, صلى الله عليه وسلم: «دع أذنها», лерг дӀахет цун, аьнна, лерга тӀара ма лувца из, аьнна. ТӀаккха «وخذ بسالفتها», аьнна. Цун фоарта тӀара, корта болча меттера хьалаца из, аьнна. Иштта хьабоалабе из шортига, аьнна. ТӀаккха цо вайна хьахайтар фуд, Ӏа лерг хьауздаь текхабеш, Ӏа из хьабоалабеш хилча, цу хьайба цох лазар да. Лазар, зе да. Из фуд, уже кӀезига къизалли из саго гучайоаккхаш я. ТӀаккха иштта Ӏумара, Даьла раьза хилва Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб, цунна цхьа саг бӀаргавайнав, мясник хиннав из. Жа доадеш, жа дувхкаш. Из мясник бӀаргавайча, цо цхьа кога тӀара лаьца текхабеш, боалабеш хиннаб из, из устагӀа хьа. Цига аьннад цунга Ӏумара. Обычно мясник цхьа белхаца дӀахьакхашта ваьнна, цхьа хӀама хетац цунна. Ког лоаций, кхыйола хӀама лоаций, цхьа къизал гучайоал цу метте. Цига Ӏумара фу йоах цунга? «سقها إلى الموت لا أم لك سوقا جميلا», йоах. Ӏумара цунга аьннар да из. Нана йоацаш ва со, хьай наьна вала хьо, аьннад цунга Ӏумара. Бехк боаккхаш йоах цо цунга. Из де урс хьакха дугаш ма дий Ӏа, де хоза, сабаре, къиза доацаш, къахетаме дӀадаккха из, аьннад цо, урс хьокхача метте. ХӀанз из мо текха ца деш, аьнна. ТӀаккха пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цо кхебаь бола асхьабаш, Ӏумара, иззал хьанийсбеш хиннаб, бехк боаккхаш хиннаб, харцахьа долаш тайпа, къиза хургдолаш тайпа урсаш хьехача наха бехк боаккхаш хиннаб. ТӀаккха из хьайба, вай аьннача тайпа, из Ӏотохача хана геттара чӀоагӀа хьалъайдаь Ӏо ца тохаш. Из чӀоагӀа Ӏокхетаргдолаш тайпа, цун лазар хургдолаш тайпа. Иштта тоха йиш яц, кӀаьда Ӏодилла деза из. ТӀаккха нагахьа санна из хьайба цхьа хьогда аьнна хеташ моттиг яле, цу хьайбана хий оттар. Цунна хий малийтар. ТӀаккха из геттара маьл болаш иштта моттиг я, ялат дала дезац, цо хӀама юа хьежа везац, хӀана аьлча уже урс хьокхаш ма дий из. Вешта хий оттае. ТӀаккха из хьайба, нагахьа санна цхьа урс хьокхаш дола урс аьрха долаш моттиг хуле, цу хьайба бӀаргагуш, из хьайба бӀарахьежаш, цун юхе цхьавола саг хул, эг хьекхаш воаллаш хул урс ирдеш. Из чӀоагӀа харцахьа да. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ик хьекхаш, урс ирдеш воаллаш вола саг хьайба яхе бӀаргавайча, Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: «أتريد, ловш вий хьо, — аьннад, — أن تميتها موتتين», — аьнна. Ай, шозза из хьайба де воалл хьо, аьнна. Цкъа урс хьекхаш ма дий из, цул хьалхагӀа из урс цунна бӀаргадайташ, ик хьекхаш. Из хьайба кхетаду хьона из, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цунна новкъа хул из. Иштта ма де, аьнна. ТӀаккха цо вайна хьахайтар фуд, урс цига дӀатӀавахалехьа, урс хьокхача метте дӀатӀавахалехьа, хьайбаш долча кхачалехьа ше хьаирдаь, бӀарг ца а дайташ, из ӀотӀахьокхача момента мара из хьаара ца даккхар, из хьайба хьалхашка ца леладар, из къахетам ба из цо гуш боаккхаш бола хьайбанца. ТӀаккха цхьаькха лораде доагӀаш дола гӀулакх фуд, дукха долча метте хул из обычно хьайбаш. Цхьаннена урс хьокхача метте шоллагӀдарца юхе латташ хул, бӀарахьежаш. ТӀаккха из мо дола хӀама тоже къизал я из. Из ца деш дикагӀа да. ШоллагӀчоа цох цхьа новкъарло хул, шоллагӀдар кхералуш хьайба иштта моттиг хул. Даже дог даьтта денна а моттигаш я. Укхун урс хьокхаш бӀаргадайна хьайба, шоллагӀдар латташ хьай денна моттиг я. Из Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, аьннача къамаьла кӀалхарвеш да, шозза де воалл хьо. Хьайбо хӀама кхетаду, но царна бенна кхетам Дала ший тайпа ба. Цудухьа хьайба хац, хьайбо кхетадац аьнна, из цу тайпа хӀама де йиш яц хьайбашта хьалхашка. Бойнаш лелаеш хул нах. Цу бойнашка хьайбаш доадеш. Доахан дале, жа дале, бе дац уж. ДукхагӀа йола къизал, къахетам вӀалла бий хьо аьнна хеташ, цу бойнашка болх беш болча наха леладу. Нагахьа санна вай аьннача тайпа, хьакъ доагӀача тайпа, садоаха къамаргеи, кӀаьда къамаргеи хьахоадаеш, иштта урс хьокхе цу бойне, из хьанал да. Цхьаккха шеко яц, даа, из эца наха хьанал да. Да, йиш йолаш да. Бакъда кхы чӀоагӀарахьара цу бойне болх беш болча наха къа ду. ХӀанз ер хӀама нийса кхетаде долаш да аз. Бойне мегаш я, бойне болх бе йиш я, цу чу хьайбаш доаде йиш я. Заказ деш, цу чура дулх эца йиш я. Но цу хӀама лорадац цу чу наха. Фуд аьнна аьлча, заказаш дукха хул, болх дукха бе безаш хул, дукха хӀама урс хьакха кхоаве везаш хул саг. Хьайба дӀадехкаш ха йоай. ТӀаккха хьайбаш дикъе урс хьокх. Урс хьакхачул тӀехьагӀа цига цӀий Ӏодода, из цӀий дӀа ца доаккхаш, юха шоллагӀа хьайба хьа а доаладе, цу цӀий чу Ӏочутехе, юха цунна урс хьокх. Дукха ха йода аьнна оал цӀенъеш волаш. Из къизал я хьайбаца гучайоаккхаш. ХӀана, тӀаккха цар шоашта шоай дегӀа хьахьоарчадеш дола къа да из. Вайна из дулх эцаш болча наха цох хала бехк бац, хӀана цӀена хьанал дулх да, бакъда леладе доагӀача тайпа цу хьайбашца цар гӀулакх ца леладарах дукха хьарам дола хӀамаш нийслу бойнашка. Цудухьа вай аргдар фуд, дукха хьайбаш доадеча метте цхьа из къизал гуча ца йоахаш, цхьан хьайба бӀаргагургдолаш тайпа, шоллагӀча хьайба урс хьокхаш, цу тайпа хӀама ца леладеш, отдельно хьачукхувлаш, хьайба урс хьокх, хьакхадаьчул тӀехьагӀа хица из моттиг хьацӀенъю, тӀаккха юха цу метте иштта урс хьокхаш, иштта цӀена беш хуле, иштта хьабе безаш ба из болх. Абдумалик, хӀанз аз хьоахадаь долаш, из цунгахьа теркалде деза хӀамаш белгалдеча хана, цхьаккха моттиг дагайихьар сона, урс хьокхача хана даьла цӀи йоаккх аьле, даьла цӀи яккха еза аьнна моттиг я, тӀаккха из даьла цӀи яккха бусалба нах санна, бусалба хьо вале, из даьла цӀи яккхар обязательно да, хӀамаш даргдоацаш. ТӀаккха из цӀи йоаккхача хана цхьаволчо оал: «Бисмиллахь, Аллаху акбар», аьнна, оал аьнна. «Бисмиллахь» аьнна полный деррига дӀа ца оалаш, цхьачар «Бисму Аллаху акбар» аьле, цхьа иштта лоаца оалаш хилар ва. ХӀанз из моттиг мишта теркалъе йоагӀа, белгалде. ТӀаккха хӀанз вай аьннача тайпа керттера дар иштта нийса урс дӀахьакхар да. ТӀаккха цу саго Ӏа яхача тайпа Даьла цӀи яккха езий, бисмилла даккха дезий цунна аьнна аьлча, вай ШафиӀий мазхӀабагӀа урс хьокхаш вар тхьовра вай аьннача тайпа бусалба саг хуле, ховш, из бисмилла ца доаккхаш из Ӏай, ховш хье ца доаккхаш из Ӏай, ца ховш вицвенна из Ӏай, шозза, шинна хьалехьа урс хьокхар бусалба саг вале, из хьайба хьанал да. Из хьайба даа йиш йолаш да. Вай ШафиӀий мазхӀабагахьа хьайба урс хьокхача хана Даьла цӀи яккхар суннат да. Яккхаш дикагӀа да, яккхар дезагӀа да, Цига денз яьккха яцар аьнна, из хьайба хьарам хулаш а, къа хулаш а, цхьа из даа йиш йоацаш а хӀама дац. Цудухьа урс хьокхаш волча саго, хӀанз дукхагӀа йолча хьале, бисмилла, Аллаху акбар оал. Бисмилла, Аллаху акбар. Из оале, из Даьла цӀи яккхарга лархӀац. Бисмилла яхар, бисмилла, Аллаху акбар яхар, Даьла хьоахавац цо цу юкъе. Бисмиллахи ала деза цо. Бисмиллахи. Из лафзул джалала да из, Аллахь яха дош, ца ховш ба дукхагӀа хьехаш бола нах. Ца ховш ба. Ца харах дувц цар из. Бисмилла Ӏа аьлча, вообще, Ӏа яхар цхьаккха дош дац из. Бисмилла яхар фуд? Бисмиллахи да из. Бисми, тӀаккха из Аллахь яха дош хьадоаладе деза. Из бисми яхар цо дӀахотта деза. Бисмиллахи. Иштта ала деза. ТӀаккха ар-Рахьмани ар-Рахьими. ӀотӀатоха йиш я аьнна аьлча, бисмиллахир-рахьманир-рахьим ала йиш я аьнна аьлча, урс хьокхаш саго. Ала йиш я аьнна хӀама дац, цига денз ца аьлча дикагӀа да. ХӀана из ар-Рахьман, ар-Рахьим яхар цхьа къахетама цӀераш ма йий уж. Даьла ши цӀи я уж, тахан дунен чу мел долаш долча хӀаманца къахетаме вола Даьла, кхоана къематдийнахьа ше бакъваь, ше цаӀ ваь, АллахӀах тийша-тийша, Далла ма дезза, АллахӀаца иман дилла, Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бакъваь, иштта дӀакхалхача наха къаьстта царна къахетам бергба Даьла аьнна, иштта маӀан долаш да из. ТӀаккха вер урс хьокха моттиг я. ТӀаккха цудухьа укхаза тоам бац из ар-Рахьман, ар-Рахьим яхар. Цудухьа ши цӀи ма ала, урс хьекхача метте хьайба иштта. Бисмиллахи аьнна, из кхоачам болаш да аьннад Ӏаламнаха. ТӀаккха цига денз эггара кӀезигагӀа дар, эггара минимальни боарам бисмиллахи алар да. Из бисмиллахи цӀена да аьнна, цо урс ӀотӀахьакхача, Даьла цӀерца цу хьайбанна урс хьакхарг хул из. ДӀахо Аллаху акбар оале, пайхамара салот дуле, урс хьакхале хьалхагӀа, из уже аьлча дикагӀа да. Аллаху акбар ала, пайхамара салот дул урс хьокхача метте. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Малик, баркал. Ӏабдул-Малик, вай программа йоаха чакхкхоачаш вац, хӀаьта тӀехьа вай чакхдоалаш, цхьаькха моттиг белгалъе чуваргдар сона, ер кхалнаха юкъе дукха даьржа даккхий хаттар, котама урс хьакхача тӀехьа, цун хи оттале, цун тӀера бедар Ӏояьккхале хьалха чухьенаш хьараяха еза цун е арца йоахаш бедар Ӏояккха мегаргья цун аьнна хаттар оттача, цун жоп мишта да? Из котамаш йоаеча наха, цхьайолча хьале ший йолча тайпа цу кипятокал Ӏочуеле, иштта бедараш Ӏояхе, Ӏояхача тайпа, тӀаккха уже хьайоатӀе чураш хьаарайоах. А цхьачар эггара хьалха ӀойоатӀе чураш хьаараяхе, цул тӀехьагӀа дӀайхача хана хьаеш бедараш хьайоах. Иштта моттиг я. ТӀаккха фикъхӀа жайнашкахьа именно из хаттар, цох тара дола хаттараш белгалдаьхад. Хьал котам йоацаш дулх а вай хьалоац, бежан дулх хилда из, устагӀа дулх хилда из, цу чура бӀеха якъ цӀено яле, яс цӀено яле, цӀий дале, нажас хӀамаш ма йий уж. Цу хьайбанца чухьнахьа чуйиа уж хӀамаш. ТӀаккха хьайба урс хьакхача метте цу дулха хӀама дӀа ца латаш атта хилац. ЦӀий доал цох, цу шорга хӀама хьаяттача, из бӀехал дӀай-хьай йода. ХӀаьта из хургдолга ховш волча Дала, субхьанаху ва таӀала, из хала хӀама да из. Ӏумумул балва оал цох. Хьайбаш леладеш наха цох лоравала геттара хала да. Геттара цхьа хала хӀама да из. Цудухьа из мо долаш дола хӀама фикъхӀа жайнашка белгалдаьккхад, иштта бӀехденна хьайба маӀфувун Ӏанху да. Дала гешт ду цох. ХӀана адама чӀоагӀа низкъала хӀама да из. ЧӀоагӀа низкъала хала хӀама да из. Цудухьа ер дин атта, вайна атто еш денад, вай гӀулакхашкахьа, вай урс хьокхача метте. Иштта из дулх долаш хье, цох даже хий ца кхоржаш, из дул ца дулаш, из дулх яча Ӏочудилла, из хьакхехкаду вай. ТӀаккха цу дилаца, цу хица дӀа ца увш Ӏергьяц из. ЦӀий дале а, кхыйола хӀама яле а. ХӀаьта а Дала из дила а, из дулх а вайна даа а, мала а могадаьд. Могадаьд. Из мо я из котам. Тахан Ӏа цу тӀа чураш хьаара ца йоахаш, кипяток ӀотӀаэтта, бедаргаш хьа а яха хьацӀенъяьй, потом тӀаккха мара чураш хьаяха яц. Из котам хьарам еш хӀама дац из. Из котам е йиш йолаш я. ХӀана, хӀаьта из чураш хьайоах цо, из хьацӀенъю цо. ТӀаккха из кхорзе, из кхехкайой а, из котам, вай аьннача тайпа цхьа БӀеха хӀама а, хьаж яле а, цӀий дале а, цох ца доалаш атта хилац. ТӀаккха цудухьа из мо йолаш йола, дулхаца хоттаденна йола хӀама, цхьа шариӀато цхьа паргӀатагӀа, аттагӀа дитад из хӀама. Цул геттара чӀоагӀа цхьа цӀий тӀадам бала йиш яц, хьаж чай йиш яц, даьсача шин а, дакъача шин а хьаж йоагӀаш хила йиш яц аьнна аьлча, парз даь из тӀадиллача адама хала хургдар из, из лораде, из дӀадахьа. Цудухьа из шураш цхьа геттара чӀоагӀа хьалхагӀа яха еза из хьа, е тӀехьагӀа яхача мегаш я из аьнна, цхьа из котам хьарам еш я, из хьанал еш я хаттар дац из. Шийна лой хьахоадае котам шураш хьаараяха, иштта цӀенйойла саго. Шийна лой, эггара хьалха кипяток ӀотӀаяхийта, бедар хӀама Ӏо а яьккха, цул тӀехьагӀа шураш хьаараяха, иштта цӀенйойла саго. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Малик, баркал укхаза хьавара, хаттара жоп далара, АллахӀ раьза хилва. Даьла раьза хилва шоана. Хьамсара мехкахой, шоай экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доахаш да шоана. Дукха ма ваьча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашал волда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.